Sigurður Gunnar, sigurinn í dag, hver var, já, þessi basic spurning, hver var líkillinn að sigrinum? Bara kemla ykkur bolti, spila körubolta og hlaupa og að hægan aldrei hægt að berjast. Einfalt. Nú varst þú okkar aðeins að láta þú hafa yfirhundarandi fyrirháleik og taka rífa á því boltan eins og smáfrega. Hvað ætlar ekki að breyta því þetta? Jú, óklarlega, klarlega. Ég get ekki sagt þér, ég var að spila þessu smá krakki og ég þarf bara að bæta það. Það er bara mitt. Þú getur tekið eitthvað svona út úr þessu leik sem maður má byggja honum, hvað var þetta helst? Og minna, þetta virtist rúla svona þokkalega vel framan á svo, svona smá döft í seinna hálfleik. Við þurfum bara að stíga út, það við klikkum við því fyrir hálfleik og þá var tíu stigum munur og þeir fengum nokkuð tilum fyrir að skora og nýttu það. Leiðum við byrjum að stíga út og þá minka tilurinnar og við komumst oftar í hreflum. 1-0 í seríunni, hvernig verður leikurinn á fimmtudaginn? Takið þetta þá líka? Við fyrir njáta leikinn til að vinna, þannig að já, við tökum það.